Iya. Untuk yang itu bicara, ibaratnya bicara waktu itu, saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Ngajang batako, jani liu bajang-bajang matato, ada masih demen ngerokok, yén sing kéto orang kuno. Mula kéto, jamané jani jaman néko-néko. Yén melali bawak-bawak macelana, yén mabaju ngenahang nyonyo. Mula kéto, boné barak masemil cara toya. Adi keras mungkin iyo. Pidan, pidan, pidan ka pura pang manunas ica. Ring Ida Betara pang icéna segera. Jani-jani ka pura pang maan mafoto. Suud kéto upload. Ngaé status. Selfie ngajak Ida Betara. Betara ajak selfie jaman jani. Nungkak-nungkak sing gedé. Aduh, alit-alit jaman jani. Pas kuda niki, nungkak. Hah? Gigis gedé. Kelas 5. Wah, kok muka masuk kelas 5? Ayo, Dorin nika. Kelas 5. Nika? Kelas 5. Oh, kelas 11 berarti. Oh, lima, Bang. Geus, sudah bisa. Apa? Nyén ada, nyén ada. Nyén? Nyén ngancah. Ngancah. Jayus, Jayus. Nama lengkap? Ibu Bias Tetama. Ibu Bias? Apa jujur aja, Bu? Nyén ada? Ibu Dias Pratama. Oh, Dias Pratama. Wah, pasti ajeng-ajeng pion nggak ini nih. Cek mau manas sih kayaknya. Cita-cita jadi apa? Ini ada apa? Oh, epok, epok. Boék. Ampura, Pak Boék. Pas posisi ini. Artinya kéné, bapaknya bawa kembali. Awas si macam-macam. Ya kan, jadi macam sok-sok. Ampura, Pak Boék. Ibu siapa saya? Tawang. Kamu mau mana saja, Mas Agus. Mana bos, Pak Boék, tunasnya buka juga ada ngomong nih. Oke, kalau jak pemanas bungkap dong. Ya ada apa, Nusa? Aduh, yang manjani ada alus terus kintan, ya. Yang di sebelah, siapa sih? Namanya? Ude. Ude kelas sudah. Kelas 5. Ada bapaknya. Saya nanti artinya ampura niki. Boya ya tiang ngaji nak alit pang tulah dan kenapa kita harus tahu nama orang tua? Bin mana di saget ilang joh-joh. Tawang nyén lah anak. Sing tawang. Nih, masih nih. Saking napi, Dun? Saking napi rauh niki? Oh, sira linggih, sira. Ini calon pecalang asli. Tepukné kéné-kéné ulah. Muk, muk, muk. Ih, aduh, tadi galak-galak kéné nak dini. Iya. Tekeke. Tadi memanas yuk. Berapa? Berapa? Kéné. Hei. Hei, ini nangkong. Bangkong tuh. Apa? Iya, iya, ah, iya. Eh, bungut ci nyek, nyek. Cek, kan, eh? Iya, iya, aku ya ampun. Iya, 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 iya. Iya, iya, ah, iya. Hai, luar biasa. Yo, ini, ini. Coba ini, ini. Bungut, bungut, jangan, bungut, jangan. Ini, aduh, kamu ini. Ah. Bungut, bungut, jangan, ini, apa? Ini, ini, aduh, aduh. Mau bilang bungut dia. Ada, mudah-mudahan luar biasa. Nah, ini malam sini, nah, itu mau ada apa? Hah? Bang, baju yang kone-kone, ya, kalau kudu bang bungkam, ya. Awas, kudu bang bungkam. Kok bisa sekarang, hah? Dija ada preman Calonarang, wewidangan jagat dini belah kiu kanti ka Tabanan Gunung harus neng jam. Wah, wah. Wah. Nung cara itu. Iya. Cara ngendeh inget ya. Wah, luar biasa menurut dia. Di desa, iya, ya. Belah kiu. Ah, belah kiu. Nah, bapaknya mana lagi ya? Hah? Bapaknya mana lagi? Pak Boek. Ada yang mau ngayah main nih. Ada, ada. Ada yang bapaknya. Poek. Poek. Poek, ada yang mangeo. Ah. Nah, ada yang rabi ngenaan awaknya. Poek. Wah. Malah yang mau awak ini poek ada. Nah, begitu. Nah, jangan, ayo, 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 ayo. Hah? Ayo, ayo. Di Bali ini ya. Luar biasa menurut ini ya. Itu sih ada yang saya. Nah, itu juga semangat yang ngatur. Ini ada ya, nyo, pokoknya ada, ada sesuunan apa, iya, ini. Ya, semacam. Oh, semangat yang ngatur raya gitu. Uling kajian apa sih? Ada yang main ngatur raya udah semangat. Tampak sini. Oh. Wah, ci, itu tuan tersangka baru mau bergoyang. Ci, tersangka boleh berbohong. Ci, mana yang apa sih, Ci? Hah? Oh. Nah, Ci, betul. Nah, mau ada yang apa sih? Yang ini. Tuh, Ci, tersangka baru mau bergoyang SMK. Sih? Apa sing, Ci? Yang mau apa sih, lo? Jadi, yang lagi, yo. Ini, Ci, apa kau cerita? Ya ampun. Hai, Ratu, semeton sareng sami sané wénten mriki. Nek kejek, paling apa namanya? Aman kita tuh raos kita. Saja. Saja, saja, saja. Harus apik bungut itu. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang itu ya. Bungut kejek kan buat yang itu lah. Nah, dong, orang dapat siring. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang. Ya. Kalau masa ibu-ibu sané banget wangiang itu ya. Nah. Dan wénten malah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Itu cirinya nih. Bro? Ini aja udah ratu sesuunan. Hah? Oh, itu sama. Apa lagi nih? Pedih ngomong gitu-gitu, jorok tuh, Mas. Iya, orang lagi ya. Bukan gimana? Apa lagi tuh? Iya, iya. Oh, pedih. Jadi orang itu ulang tuh. Bukan, bukan. Iya, iya, iya. Hah? Angin aku mau kami sané wénten mriki. Main ya. Oh. Nek anak mau. Oke. Anak kupingnya mau apa bungut yang benyek. Anak mau. Nah, nah, nah. Angin aku mau kami sané wénten mriki. Nah. Oh, main ya, Bang. Nih, tinggal jam budak kamu bungut. Iya, itu mah. Soalnya bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Nah, benar. Saat ini, Bang. Kalau ini mas ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Jadi, ini ngomong sangsek juga. Wénten malah titiang, tuh. Ayo, nah, ini dulu, ada, ada dulu. Yang cik ada ngomong itu, tuh, ada skenario, ada tuh. Amat lah, api dari publik, apa, ada tahu, yo? Aku mulai kan? Cik ada orang figur publik. Bawa awaknya, dia, nah, udah kejeng, main nggak tuh, mainnya. Oh. Dia itu nggak tuh, jadi, nah, apa kita jorok, Bu, sih? Yang cik kami nyamak, itu aja ibu-ibu berarti cik merendahkan seorang wanita. Wanita adalah seorang ibu insan budi utama yang melahirkan semua makhluk ke dunia. Sing dari ngomong itu. Ya, oh. Ini, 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 ini. Lah, tapi, belum jawab, ini bapak sini, belum ngomong pokoknya. Beli, beli. Ampurang titiang. Sing, sing, sing. Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Aduh, aduh, ibu-ibu. Ini bengong sih. Aduh, nih. Ya. Oke. Ya. Nah. Ini sih ulah. Ulah, bos, sana. Oh, boleh ngomong kali. Oh. Ampura titiang. Ampura titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Aduh, aduh, ibu-ibu. Apa? Oh, maksudnya ternyata orang ngaduk-ngaduk. Oh, orang ngaduk-ngaduk. Ya ampun. Duh, lah, apa yang mengerti ini, Bang? Oh, ini, oh. Mana aja? Kalau mau yang benar, terus nih, ya. Ini aja. Nih. Iya. Cang sombong sih, saudara. Ya, oleh-oleh, cang oleh gombal gitu. Oleh imuan gitu. Hah? Cang bungut itu sementara jelék. Itu kan bungut yang jelék. Bungut yang nggak perlu. Aduh, sih, gitu. Ah, ya ampun. Bungut ya, aja kangkep di anu, tuh. Mula ya, bungut normal kan? Abo, tuh, yang bungut yang aja. Iya. Bungut apa? Bungut lantak. Bungut landak apa? Mani-mani yang netes bungut lemon, Mak. Bungut landak, Mak. Bungut landak, landak, landak. Apa? Landak, ya ampun. Landak, landak. Cing. Apa? Landak. Maksudnya gitu? Mak, lek, lu, ya. Nah, kamu kena jadinya nih. Kamu namanya, terus, ini enggak, ya. Bungut. Landak. Oh, landak. Oh, bungut, oh, bungut jelek. Hah? Bungut jelek. Aduh, bungut jelek lagi. Apa kepanjangan sih bungut jelek? Namanya lah bungut jelek. Sih? Aku lah bungut jelek ya. Itu. Dia. Oh. Itu malah bungut luwung, aku sangat spesial. Bahaya sih bungut itu spesial. Bungut yang ini, ya, kan bungut yang benar. Aku ya, aku spesial. Apa spesial? Dia yang membanggakan orang tua. Apa membanggakan orang tua sih, Ci? Membanggakan keluarga, membanggakan nama dia. Itu suara apa? Apa buktinya? Pas 17 Agustus, kawannya. Di lapangan Gianyar. Oke. Kamu nggak ini tempatnya Gianyar? Acara apa nih? Acara apa nih? Di sekolah. 17 Agustus kan. 17 Agustus, kamu wakili kecamatan Kabupaten Gianyar. Besik-besik nah kecamatan deh, kabupaten kan ada yang besik. Oh, banyak, kamu wakili Gianyar, lomba makening di lapangan Gianyar. Yang juara satu, dua puluh mungkin Pak. Bungut kéné lomba makening juara satu aja teka, bobok saja bisa doang. Aduh, ayo, nak, nak. Jangan juara satu di lapangan Gianyar. Di lapangan Gianyar juara satu. Ayo. Lomba makening. Ayo. Ya, udah besik. Aja, oh, nak, oh, sih, yang sih. Mengguri ya? Tak bohong. Benar. Nak kolok lawan itu sih juara satu. Ikut ayo ya. Ih, bisa tuh ini. Ya, ya. Ci. Ya, ya. Oh. Bisa, ya. Ini nama, anu, apa namanya? Teman berteman dari situ pengajian rakyat. Oh. Ini nama lewat yang belah dia, ini ada yang pasang sih. Pasang. Tunang. Cing ada dia nak tunang, tapi mau play bang lupa sih. Wah, boleh, boleh, ya. Tapi aja dulu. Oh, boleh, boleh. Ada ya? Ya, rame, ya, orang tunang, kan, play bang lupa. Sekarang apa sih? Oh. Oh. Ya, kalau orang itu, lagi amat impal aja. Yang liu malah impal, liu malah mangat, ya, mang, ada yang ikut tunang. Mang, ada yang ikut tunang. Pemain kan aslinya ngalih, aslinya cak main lah tunangan. Oh. Lah cak tunangan, tapi cak alih no. Tapi kali ini mau salah, mau betul, dia cak alih tunangan, dia cak alih no. Betul, dia cak alih tunangan, mau dia mau tunangan, mau alih. Begitu? Nih, itulah yang kesimbangan ngalih tunangan, mau roma, ya. Roma. Oh. Jangan roma aja nangis. Oh, terus cak Kali ini kan, hidup yang itu bicara, ibaratnya bicara waktu itu, saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Oke, makanya aku harus apa, menjaga berjuang sama seorang cewek. Ci lah tunangan, kenapa ci kalian tunangan? Ya. Bu punya mak, anu warung, pasti sing ngajak ci lali tunangan dia. Lali? Oh. Saya ajak yang lali. Hijau. Iya, oh, sanu. Oh, nya aku, oh, nya aku artis. Ini ada yang bayar, ini ada yang lali. Ke kota kembali. Oh. Berarti saya ci lampu merah. Setiap yang lali pasti yang ngepuk lampu merah. Ngepuk lampu merah. Oh, oh. Oh iya, ngepuk ci lampu merah dia sih. Ayo. Dia ngepuk lampu kuning. Ya, ini. Maksudnya kalau pelanggar harus hati-hati yang ngepuk lampu merah tuh harus, ya, kalau lampu merah atau lampu harus ngoyo. Iya. Yang mau lampu kuning lah, aku harus hati-hati. Hati-hati. Banyak pasti kalau pelanggar. Ya, lampu hijau, Mas. Jalan. Motor sih, kita sih. Nah, itu mungkin mau ini lah. Iya, benar sama takon. Dia ngepuk lampu merah sih udah. Ngoyo. Lampu kuning. Hati-hati. Iya, lampu hijau. Berjalan. Motor sih udah dia. Sing. Hah? Ambo jangan. Ambo sih motor aja. Ayo. Sing banget. Oh. Bentuk. Ah, bahasa Inggris. Once again. Hah? Once again. Once again, once again. Apa? Once again. Apa cuan again? Once again. Tuh ya. Oh. Oh. Hello, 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 Wina. Alenya di oleng. Itu ada bobot kali bikul. Ilo, ilo, ajak yuk melali. Iya. Bapak saya Sanur. Bo. Saya ada kebo. Di Sanur tuh, ya, ada biasa. Ke Sanur ngalih kebo. Hei. Di Bingkit ada. Sih, aku ya ampun. Iya. Aku masih itu. Kebo, kebo. Ada kebo. Sih. Kebus. Au. Lagu apa, Bang? Apa yang lagi itu? Oh, bukan ya, nih, ya. Tapi mereka apa mau kayak gitu? Lagu anu nah. Lagu Ida Diana. Ida Diana. Ah. Ya. Winda. Sekarang AA. Jangan diguguk, eh. Eh, eh, gitu, Nini. Aduh, gitu. Motor gedean. Ah, lagu ini formalin. Formalin. Sabun sik Winda. Aku bisa ae. Bisa ae. Sabun sik Winda. Hidup beli penuh noda Winda. Cedok sik Winda. Anggo nyalut tresnan beline Winda. Batu kembung sik Winda. Anggo nepuk angka beline pidan lumutan. Itu persiapan beli, pang pedas ketemu Winda. Ini nawang, ya, kan, ya, Winda. Yes. Lalapan sik Winda. Pacel, pacel, lele, beli. Pacel, pacel, lele. Mana lalapan? Lalapan sik Winda. Oh. Yang beli pecel lele Winda. Oh. Yang itu cuma saut, cuma saut sik Winda. Betul, betul. Lah, nasi beli. Hah? Kamu nyepak nasi lele beli nih, beli. Saut jare. Oke. Nah, aku sing jengitnya. Hah? Lele beli makalatan. Ini bisa ini. Ya. Ada ini sih, Bang. Apa? Spesial buat Winda. Spesial buat Winda. Apa, apa, apa? From the Keco and Mary. Lagu Bulan. Lagu Bulan Sumaya. Ya. Kalau bulan bisa ngomong. Apa orang? Apa orang? Orang, bening, apa orang? Bahasa Bali, bro. Sini lu orang beneran. Eh, eh. Betul. Yang bulan bisa ngomong. Ini jenenge. Oh, iya, iya, iya. Dong, nih. Bagus, ah. Ini bulan sing bisa ngomong. Yén kanti bulané ngomong. Cicingé pasti kengongkong. Itu ada cicing ngongkong. Hah? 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 Gak bengong mau balik bareng. Hah? Né jani beliné lakar ngomong. Ngomong. Ora isin ati pang sing bohong. Sing perlu nyilih sabuk né dagong pang sungguh beli sing sombong. Né orahang beli sing omong kosong. Demi Winda beli bani, jani beli kalani, kadempok beli bulané, kaawet beli bintangé, Obeng, palu. Nah, obeng palu cetok cetok mau buruh. Ada. Iya, iya. Iya, ngalih cewek, oh, mang, anjing, anak simpang, tapi kan menarik. Gitu, gitu. Lu tengah, lu tengah. Gitu. Karena film-film seperti itu. Ah, lu, lu. Ah, oh, si anak. Cinta tuh. Ijo tuh cinta noleng-noleng. Oke, cintaku. Cinta. Apa ya? Ayo, nemu aku bojong. Cinta tuh kepelak-kepelak sama kamu. Kepelak. Kelepak-kelepak. Cintaku kelepak-kelepak sama Winda. Sayangku kelepak-kelepak sama Winda. Umur cuma kelepak-kelepak. Ih, ada tamu beli mana? Nyawang sepat kena. Disembat ya, cara happy. Disembat happy di sini mah. Baru ada nak mati di depan kampung ini. Apa orang nangko? Bisa gajah rumah ada masih mati. Wah, ini. Jagat Kediri. Jadi, ci, cak. Kéngkén cara pasang liun masyarakat yang masih nama dan kita. Ya. Penyakit aja lah. Oh. Bin kéné, bin kéto, nak né kena. Terus apa pada aku tak ngerti. Nah, yang itu banyak nih, selah-selah yang ada. Apa orangnya? Yén sing pilih, kayang lanang kita tuh ada di kayangan dalem, jangan ngoto masih. Oh, oh, oh. Di kayangan dalem, ada kondisi sesai sekitar petang, ada nak luh degeng nyampat, mau bantang. Anaknya. Jangan petang-petang. Oh, bisa. Tepuk, asal dapat yang tujuan itu.